Агәыԥ Аԥснытәи Нарҭаа иеиднакыло ахәмарыҩцәа ражәақәа рыла, акрааҵуан ас еиԥш иҟоу апроект ҳтәылаҟны амҩаԥгара ргәы иҭоуижьҭеи, аха иеиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иалҵуамызт, иахьа дара ирымаз агәазыҳәара нагӡахеит. Еиҳау алига аҟны ҳаныхәмаруаз, ачемпионра анаҳгаз 2005-тәи ашықәс аан, убысҟангьы аилацәажәарақәа мҩаԥаҳгон, дара ахадара, нас КВН ахадара рацәажәон абри абрахь Аԥсныҟа иааганы, нас иара ахаҭа апроект «Голосящий Кевин» ҳәа иҟоуп, нас еиуеиԥшым апроектқәа, «Встреча выпускников» зҳәаз еиԥш, «Летний кубок». Изакәызаалакгьы акы иадамзаргьы абрахь иааганы абра имҩаԥаҳгарц азыҳәан абри аҩыза аилацәажәарақәа ҳгәы иҭакны иҳаман. Уажәшьҭа мызкы инацны иҵуеит ақәгылара ахьымҩаԥысуа асцена аиҿкаара иаҿуижьҭеи, 2000-ҩык инарзынаԥшуа ахәаԥшцәа рҭыԥ рыхиахоит. Аԥснытәи Нарҭаа ргәыԥ ражәақәа рыла, абжьааԥнеиԥш аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп, ирылшо зегь ҟарҵоит аԥхьахә ҭыԥ аԥсахаразын. Ркоманда ахьӡ «Нарты из Абхазии» ахьӡуп, ҳара Аԥсны ахьӡ ҭыгаразы акәын ҳара ҳзыхәмаруаз ахаангьы, иахьатәи ахәмаррагьы хықәкыс иамоугьы убриоуп, Аԥсны аӡыргара, ауаа рыларҵәара. Аиԥылара Урыстәыла актәи аканал аҟны арбара ҟалоит, ирацәаҩуп асасцәа, КВН абзиабаҩцәа арҭ амшқәа рзы Аԥсныҟа иаахьоу, иҵегьы иаараны иҟоуп. Ну, аҳәара аҭахума, уаҟа ҳгәы ҳзырхьуа ыҟоуп, избанзар Масляков аиҳабы аб, дшыжәдыруа еиԥш, идунеи иԥсахит. Уи, ҳәара аҭахума, ҳара ҳзы, КВН азыҳәан уи даараӡа ицәыӡуп. Егьирахьы иаадыруа КВН ахәмарыҩцәа иаӡәымкәа-ҩыџьамкәан иаараны иҟоуп Аԥсныҟа, ҳазцыхәмаруа акоманда. Иара ҳа ҳкоманда азыҳәангьы ихәмарраны иҟоу, иқәгылараны иҟоуп КВН ахәмарыҩцәа, Аԥсны иалҵыз, Аԥснытәи шьҭрала изҭахыз зегьы зымааит ҳа ҳзыҳәан. Даргьы ара, ишыжәдыруа еиԥш, уажәы асцена аҟны арепетициа иаҿуп, ҳара ҳаргьы ара арепетициа ҳаҿуп, нас абри аҩыза аурыс иҳәашьа, нас рабочий процесс цоит. Аԥснытәи Нарҭаа ауааԥсыра ргәалаҟазаара ашьҭыхра иашьҭоу, аччара, ахәмарра, алафҳәара уажәшьҭа иҳараку аҩаӡара аҟынӡа инаганы аарԥшра зылшо, адунеи иачемпионхахьоу ари аус хказын, даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа ари амш иазыԥшуп, ртәылаҟны иахьеиҿкаахаз амчра ӷәӷәа рнаҭеит. Ацхыраара ҳарҭоит аҿар ҳәара аҭахума, аха ашьагәыҭс иҟоу «Нарты из Абхазии» ауп, асценаҿы иқәгылоу, ихәмаруа «Нарты из Абхазии», уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, аӡәык-ҩыџьак абри Урыстәыла иҟоу КВН ахәмарыҩцәа, РУДН акоманда аҟны, нас уи зегьы асценаҿы ижәбараны шәыҟоуп, уи егьмаӡаӡам, Арарат Кьышьан дҟалоит, нас Ендрю Нџьогәу. Аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп иааиԥмырҟьаӡакәа, иаҳҳәар ауеит уахгьы-ҽынгьы, иаадырԥшуа ацәырҵрақәа, иқәдыргыло алафқәа зегьы ҿыцны иҩуп. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.